Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiak pikiran nami, nahu patol hasami tu hita, anggiat boy mangurupi hita di pangaradiota, di jamita nanang si patol hasota di partangyangan, songoni dang di parmingguon si ganup minggu. Saya toktong do di tangyang nami, hutangnya ko kami hamu saluhut na amanginang, na toktong setia rap dohot tami di channelon, laho pamorahon channel taon, di nahu patol hasami akka pikiran nami. Di tikyon na patol hason nami pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita na naing si patol hasota di hari Minggu tanggal 3 November 2024 jala turpuk di si ima di Markus bindu 12 ayat 20 walu sahat ro di ayat 34. Markus 12 ayat 20 walu sahat rodi ayat 34 duk takas hujahahami turpuhi jalahu pahusor-husor hami oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na parjolo somaldo suku-sukun ni sasahalak ala so binoto manang dang diboto nasida gabe disukun ma jalai kota kasma alusani asa diboto nasida namanukuni. Alay adong na muse namanukun laho mamastihon manang paposon rohana. Nunga diboto niyan alay songon naganggu rohana manang dang apalatakas bedi ingot. Alani alus tu nasida para taratahon parningotan ni nasida ma dohot menegasson rupani paposon rohani namanukuni. Alay adong do horong napatuluhon namanukun nunga diboto alusna jala nunga takas di ibana alay disukun do laho mangunjuni manang laho patubu sada perdebatan na mungkin berujung mangalului hamonanganna. Sifat napatuluhonon, horong napatuluhonon somal taida tong di Evangelium Matius, Markus, Lukas, jot pakatayon ni halak Farise, siboto surat, halak Yahudi, rap dohot Jesus, nang akasukun na pinatol hasina sida, berlatar belakang sian parbinotuan nasida naung diboto nasida alai disukuton muse songon laho mangunjuni manang ahado alus na ropani songon na menguji jalana mangihut marhite alusi naing botoon nasida tindakan nasida berikut na. Jadi songon na menjebak songon na mangunjuni rupani dapat tita dui sian horong ni halak Farise si boto surat godang di evangeliumi. Alay anggo diturpuk taon taida sahalak naidok imana di son di ayat 20 walu na di BG si boto surat sahalak do nasida na marsialusani nungadok kian pakatayon ni Jesus rupani dohot akka horong Saduse dohot akka Farise rupani di jolo ni turpuhon. Alay ditangihon salak si boto surat Roma musia suku-sukun na alay molo di turpuhon idaut tama siapa katayon nasida dohot Tuhan Yesus manang pakatayon ni sahalak si boto surati sian suku-sukun nei hira di horong napadua hondo ibana. Nunga di boto ibana alay patakason ma ibana tu Tuhan Yesus molo taparrohahon dialogi jala disetujui do rupani nanidok ni Tuhan Yesus. Jala respon ni Tuhan Yesus muse mangihut tu ibana molo tabereng na tersurat di turpuk taon songon na positif do. Ala idokot Tuhan ta Yesus dung di bege Yesus patas na maralus ni nama mandok ibana dang sadia dao ho sian harajaon ni debata olat ni dang adong be nahum roha pasukuton ibana. Jadi nanang si bahasot taum bagat supikir hami
dang dauho sian harajaon ni debata. Parbinotoan na adong di ibana. Dang mamastihon ibana gabe bongot tu harajaon ni debata. Ala niyaha, ala parbinotoan na binoto ni ibana, dang dihanguluhon ibana. Ala mulutakkas do holong ni rohana maradopon debata, tadaon na do Jesus Kristus. Di Evangelium Markus, ditugihod do nasa bangso la humananda debata. Alay mananda Tuhan Yesus Kristus tong marhite na mananda Yesus Kristus mananda debata mananda Yesus Kristus. Holong natakas tu debata ima mananda debata sitong di bagasan Kristus Jesus. Atong molo halak naung mananda debata di bagasan Kristus nungabe di harajaon ni debata. Ala ni dia boleh tardidi hita hudi di maho di bagasan kuar debata ama anak dotor di perbadia sadarion rabdo ho di harajaon ni debata rabdo hita di harajaon ni debata ala pandidiuni nunga membuat kita tu harajaon ni debata. Nah dison dang dauho berarti conok no baibana. Ahano mana hurang nunga dibotoi mana patik na umarga, patik rayai. Patik rayai naman do kahulungi ma Jahoba di Batam. Songoni muse mangihutusi hahulungi ma dongamu doson dirim ondo patik na parjulu yang terutama jalan nados nilaina tuk pedidok rupani hahulungi ma Jahoba di Batam dang nagabi umbal gaisian hahulungi ma dongam mucol ma sapaket do tuk pedi bain list na parjolo tu di bata baru dongam mucol ma alai dos do argani patik na duai patik rayai diboto halak si boto suratidoi alai anggo na mangulahon molo tabereng gombaran ni nasida di bibeli di evangelium tajaha na daudo nasida sian pangulaon nahom Bartolomo ni rohani debata tukpe di boto nasida atong bonot tamara di jamita dunga takas taboto hukum yang terutama dan yang pertama alai mulu sumangulu hita di bagasan hukum manang aturani manang patik rayai tong do dau hita sian harajaon ni debata. Atong hita naung porsia di Yesus Kristus. Namar lapatan may nunga tatanda debata di bagasan holong na tu portibion. Di bagasan holong na di bagasan Yesus Kristus. Atong tahangoluhom ma. Asa sonang ngoluta jala merlas ni roha di harajaon ni debata. Jala manoktong sahat rodi ujungna hita di bagasan harajaon ni debata. Jadi terpuk tahun upikir hami nunga disetujui halak si boto surati pandohan ni Yesus ido na parjolo. Jala nunga turun temurun diwarison diajar honi tuang so Israel ia Jahoba di Batam Jahoba sasadan sado namang hidup musya hahulongi ma di Batam hahulongi ma dongamu doson dirim alai ise do nama kanguluhon boy do rahita di pikiran nami songon posisi ni halak si boto suraton hita penungan taboto adak si ajaran behita taringot tu patihi jala aha do patik rayai jala aha do narumikot dingulu ia so holong maradapon debata dohot holong maradapon dongan colma suku-sukun na tahanguluhod do taulahon do takas do porsea hita alana mulu takas do porsea parbu ini ha porsea ni ikod do holong ni roha suku-suku sisongi ma rupani ikon sialusata nang sialusan ni sudi ruas ni huria tidak cukup hanya mengetahui tapi mesti hidup di dalamnya dan melakukan. Tidak cukup hanya paham firman Tuhan,
hanya mengerti apa hukum yang terutama, kasih kepada Allah dan kasih kepada manusia. Tidak cukup hanya memahami, mengerti dan tahu, tetapi bila tidak menghidupi dan melakukannya, tentu saja itu sama dengan perbuatan yang sia-sia. Antong holong ni roha maradopod dewata, dohot holong ni roha maradopod dongan, haruslah menjadi praktek hidup setiap hari. Laho maka mau lihatehon dengan bahasa ni Jehovah. Mulut perruhahon ditiki parugamon di zaman kuno aka haporsiaon ditiki parsombaon di jolma do si sombaon na. Isarana dewa matahari dohot dewa na asing aka si sombaon na asing. Alayanggo Israel Jehovah do mangalului na sida, jala Jehovah do mangasihi na sida. Songon natapahami di teologi atta, Tuhanlah yang mencari dan menemukan kita oleh inisiatifnya. Untuk itulah kasih kita kepadanya harus sungguh-sungguh, sebab kita telah ditemukannya dari ketidaklayakan kita. Dan patas hita, dapotan asih tolong nirhana, ala ibana doro manobusita. Marhiti hama gararotai, marhiti holong maradopon ibana. Alay, dok dotong di Bibil tay, farsuma manang pergabus do hita mandok maka holongi di bata, naso taida alay dongat tajolma napatar di jolotta dang taha holongi. Berarti diturbuhope ditogihod do hita, keseimbangan kasih pada Tuhan itu harus sama dengan kasih pada sesama. Keseimbangan tidak benar jika mengatakan mengasihi Tuhan sungguh-sungguh dari hati yang paling dalam, tapi memperlakukan sesama manusia tidak seperti diri kita. Itu juga adalah satu kebohongan. Atong hita naung diharajaon ni debata. Anggo Farise dison nunga jonok ibana. Alaidang di bagasan harajaon ni dope ibana. Hita akan porsea nunga di bagasan harajaon ni debata. Atong dangadong be alasan di hita untuk mengabaikan perintah yang utama itu. Dangadong be alasan di hita namandok dang mangulahon patik na perjolo ima makkahulungi debata dohot makkahulungi dengan colma. Ikon ulahonot tamay songon parbueni hapor seaon naung takas dingoluta sigano pari. Ima di pikiran nami amangin ang anggiat boy mangurupi hita.